Sithi sawukhala kuthiwe ya ingxaki zilungile. Ngoba basicela baphinde basitye. Batya bayezingxaki. Bebethe bayazihlamba. Haleluya. Ungaphinde itye njani le ngxaki yakho. Uxelele ube kanti inkukhu wam ixelele zonke iingxaki zakho. Uthi uzawugqiba iyithele uyitye. Awuzibuyiseli ke ngoku. Awuziphindiseli ke lezo ngxaki zakho. Kazawuphinde uzicele kwawena kodwa uzigqithise phaa. Ebazamasuki xa usawugqiba ixelele uhambe uyilahla phaa kusi. Haleluya. Udla ngothi omnye umama wasepostini okanye uyaphaa ekhaya. Athi yho uyabona abantu benze zazinto. Badlala nje ngexesha abanye benza nje kuncane wena uthenge abatyala wenza utyala bazawuzonke amanqila azotyamda bangazange bathi ibholo kuwe ngoba kaloku bazosela uphela entsela iphele yonke into ibilapho kurhala nje oke uvela nje laba athi bayarhala nje qha ngoba yikho yonke laa nto ungathi umntu efile uyavuka azotya Dumele nihlaka lo lelo mama dumele ndicinge sodibana naye athi thina ayisuka bayarhala qha bayarhala zaze nenzela nto mna ngemali yam ndityisa abantu bendini ngoba kuzutya ngaloo nto ndithi nenzela yena haleluya haleluya ndisho ukuthi kumnandi nyhani uba noyesu because ezinye izinto siyasinda kuzo and ezinto azenziwa nje zenziwa ngemali athi umntu uthi uzamjonga lo mntu yho lo mntu lona akasokoli kodwa athi ndenze inkomo yi-23,000 inkomo iyi-1 inkomo osegqiba umntu athi esokola ubona uyasokola nzima athi uzibuze lo mntu lo imali engaka iziqonda nyanga inathi bayakuprovayidela uba ibanayo imali yoyenza le nto kodwa uba bekuthiwa masikhuphe napha enkonzweni inkomo ubungasoze uyibone sezavele kube nzima ye uqonde ngamavikeli uyafuna iyikuba le nkomo inayo itheni imali ngezinje kodwa yiba kuthiwa kuzawukwenzeka ngaphandle kuzawuvelela ngoku ezinkomiti xa lithi sogqiba kwenzeka into ke ngokuveli koko ube ukhupha imali engaka wena khona enye ikwaze lapha eluzukela okukhona umsisi lako ndandivele ethivile eprofethi wamalasithi kuthiwa wena uphelelwe ngumsebenzi alo sisi ewe ndiphelele athi usukelayini athi ewe ndivela khona yokwenzela izinto katata abuze uqhu usebenze emalini wathi ndisebenzise ku-25,000 wathi usegqiba kwakukhupha imali engaka sisi wabuya waphelelwa ngumsebenzi wathi umlungu ndakhangela wathi umlungu usungabuyi ngoku esokokhupha imali engaka bayimajini wathi laa mlungu imajini ukuthathe laa mali yakho wazophetha ngayapha enkonzweni ngokwenzela into engakanani uthixo ngekwenzela into engakanani okanye uthathe laa mali yakho uthenge noba zizulu lapha enkonzweni ujonge uthixo uzakwenzela ntoni imajini 25,000 uzoqhubuye uphelelwe ngumsebenzi umsebenzi awunaso ugqibokhupha imali engaka ngasho ngathi kodwa thixo enkosi ngosindiswa because ezinye izinto siyasinda nyhani because umntu usacrifayisa ngentliziyo yakhe yonke kube zixelele uba ufuna le nto ayifunayo and kuzakwenzeka kuvele kungenzeki kanti kumnandi aba uthixo noba uyayazi uba akukenzeki okusalayo ukukhupha ngazimali zakho wawesta zinto zakho kuzakwenzeka mahala futhi abantu bayazisokolisa because apho senzola Afrika uthi ungakhange umenzele niksi uthixo kodwa avela kusikelele haleluya so ndiyabathandazela nje uthixo bayincede bonke abantu bafikelele kwazi inyaniso because laa vesi yayisitsho yayibona uba izabanzi beyithi abantu bonke bafikelele kwazi inyaniso yayibona uba abantu bakathixo bazawubalala abantu bakathixo besenzisa zinto ezingazibenzela haleluya kuyasonse ndiyamthanda uthixo kakhulu yena into engazivinto esebenzile ekhayeni ayihoyo nelibi senziwa ngoba ibisenziwa ngaba kuba nje imali yodlala because ayihoyo even utamkhulu wam zange kwathiwa nako yagoduka uyokwenza amasiko uyoxhela zange wayenza loo nto okondakhula ndiyelo ndendamngaka zange ndabona ngelanga eliyi-1
The only thing mna ndandikhule isenze ekhaya kutywala bebhenki xa bekusebenzile qha enye nenye kwazikwaumathwane zale yenzile ekhaya loo nto nditshelo ndingaka oko nakhula ingazange yenziwe so nabo bebeyenza koongqobo baziqalela ezishushwana kwazibiza ubafuna okwelaaiqalayo ngathi bembona utamka uphile ubomi bakhe wasweleke na-86 years engazange wenze ezo nto ezo wayenza wothi isizathu sakhe kuyingxaki utata wakhe wayethwele so ukuthi ndizawukwenza ezazinto kanti ndizozilandele ezanto zikatata andizifuni ndizazihlale phaa mazisihlale nomntu wazo so oyenzayo ngoku uyazisokolisa phaa uzazilandela izinto ezishushu uziqalela izinto ezishushu so mna ndike ndithi uyabonana utamkulabile ebephila ukomntu ingathi usindisile ngoba ngasindisa ndisho nje uyesu umamkele kosemdala sengabona ngishele kuthiwa kwakuisingcwabo phaa isitrato lwahamba ngokwamkela uyesu wafika wathi ufuna ukwamkela uyesu kodwa wayedla ngothi xa sityampini wasecaweni athi mna nakhonza ndingekazali nakhonza nagqiba athi nakhonza nagqiba mna ndandingekazalwa nozalwa anoshunyezwa ngamakhwenkwe athi anoshunyezwa ngamakhwenkwe akunentangam kwakwezicaweni aleluya so ebephila nje ngomntu ongasusindisiwe ngoku angasindiswanga so mna ndiye nditsho nditsho uthixo ingase andigcine nandifikele kulaa minyaka yabo ndide ndigqithele nakuyo because bephila ubomi obumnandi obungenazingxaki abezikhupha iimali zakhe ezithile ebezityela iimali zakhe qha ezikolezonke ngawo imali yakhe beyiqinishela uzawuthi xa ufuna ibhifstok unobathi ufuna ibhifstonke funeka uthi funa ityiwa otherwise uzawuphumama wayithenga ngokwakhe funeka ungathi ubufunayo naloo tyiwa izawuba yilapho bangayanga ngokwakhe eshophu ngoku uzawuthi xa ebala imali zakhe abone into ingathi ininzi nemali uzawuphakama nesimathuna